Halò! Halò! Tha sibhse fàilteach gu CBBC ALBA agus gu Facal Gàidhlig na Seachdain. 'S e dìreach againn agus còmhla ribh. Gu dearbh, agus chan e fear àbhaisteach a tha seo idir. Bha iad a-mach air Everest an-dè, Beinn Everest, agus leis a sineach, tha mi fhèin 's i fhèin air dìreadh suas na beinne, 's tha sinn a-nis a' tighinn thugaibh à Base Camp Everest, ha ha. Tha, gu dearbh, agus innsidh mi seo dhut an-dràsta, cha robh e furasta, cha robh. Sa chiad dol a-mach, cha do dh'inns duine dhomh nach dèanadh mo leapaidh a' chùis. Abair gun robh e sleamhainn. Co-dhiù, an t-àm ann airson Facal Gàidhlig na Seachdain. Saoil an robh fear iomchaidh ann? Dè am facal a th' againn? Ah, teàrnadh. Ò, càit an deach Everest? Aidh, falbh. Innis thusa dhaibh dè tha teàrnadh a' ciallachadh. Well, tha teàrnadh anns a' Bheurla a' ciallachadh descend no descending, a' tighinn sìos. Gu dearbh, agus innsidh mise sin dhut, 's dòcha nach robh sinn a' teàrnadh sìos bho Base Camp Everest, ach tha e doirbh gu leòr teàrnadh sìos bho na sèithrichean a tha seo, nach e? Ò, gu dearbh, innsidh mi sin dhut an-dràsta. Fiù 's anns na slippers. Mo dhruim, mo ghlùinean. Teàrnadh, Facal Gàidhlig na Seachdain.